Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv tsis muaj dab tsi ua ces kuv npaj hais tias kuv yuav los tham ib tug tshuab coj los qhia rau peb. Tus tshuab ntawm no ces kuv muab tso rau ntawm no na. Ces yog hais tias nej cov uas twb tau paub lawm no los nej txhob xav li cas, ho cov tsis tau paub no los nej khaws coj mus siv rau nej lub neej, rau nej tej me tub me nyuam, rau nej tej txheeb tej ze. Tus tshuaj ntawm no ces yog ib tug tshuaj mob taub hau na. Nws yeej zoo heev, kuv yeej siv nws yeej zoo los lawm, kuv thiaj li muab tshaj tawm rau nej sawv daws tau paub. Es cov twb paub lawm los nej ho zam txim rau kuv, ho cov tsis tau paub no los nej txhob siab deb los tsaws kuv, kuv mam li qhia rau nej ntxiv. Thaum uas nej pom kuv tus tshuaj no lawm, thov nej pab txhawb nqa kuv, ua dej siab rau kuv xws li thov nias tus ntiv tes no thiab nias rau qhov đăng ký thiab nias lub tswb xwb. Ib zaug no ces lub caij nim no ces kab mob 19 los nws yeej loj hlob tuaj lawm ces txoj kev yuav mus hauv tsev tshuaj ces nws yeej nyuaj heev. Yog li ntawd, thov nej ua siab ntev los tsaws kuv, kuv yuav qhia tus tshuaj no rau nej thiab qhia kom nej txawj siv thiab kev siv yuav siv li cas tus tshuaj no thiaj li yuav pab tau nej. Yog li ntawd thov nej txhob siab deb, nej nrog kuv mus, kuv coj peb mus qhia tus tshuaj no saib yog tus zoo li cas. Kuv yeej ntseeg tau lawm tias coob leej ntau tus yeej pom thiab yeej paub lawm, tiam sis tseem tshuav ib txhia tsis tau paub thiab ces nej ua siab ntev es kuv yuav coj nej mus, peb mus saib nws yog tus zoo li cas na. Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws na yom. Tus tshuaj kuv nyuam qhuav hais yog tus no na yom. Nws zoo li no na. Tus no ces kuv yeej ntseeg tias nej yeej paub paub, nej yeej pom pom lawm, tiam sis kuj tshuav ib co tsis tau paub thiab, ces nej ua siab ntev saib. Nws muaj ntsis zoo li tus quav suv na yom, tus suv ntsim na yom, tiam sis nws kuj tsis yog suv ntsim thiab. Tus no nws kuj zoo coj los ua zaub noj tej thiab, yog li koj coj los xyaw nqaij tej noj los yeej noj tau thiab. Yam li kuv twb qhia qhia rau kuv cov phooj ywg lawm, Nyab Laj ces lawv yeej siv tus no los ua tshuaj mob taub hau xwb, lawv thiaj li tsis tshav noj cov Panadol. Yog tias nej noj cov Panadol ntau ntau ces yuav ua rau nej tej hlwb puag. Ces kuv qhia rau nej hais tias tus no nws yeej zoo tshaj plaws li lawm na. Kuv yeej siv tau los lawm, nws yeej zoo heev. Qhov kev siv no ces nws yeej yooj yim xwb. Nej muab de, thaum nej mus de ces nej de cov ntsis no, de cov ntsis no mos mos li no coj los noj xwb, yog tias nej noj taug. Ho yog cov noj tsis taug no los nej muab coj los txhoov mos mos, nej muab nchuav ib lub qai rau, nej muab coj los hliv ntsis dej rau lub lauj kaub ces nej muab txhoov mos mos rau hauv ib lub ntim ces nej muab hliv lub qai rau ces nej coj mus cub. Thaum cub tau siav siav lawm ces nej noj xwb. Nws yeej yooj yim li no xwb. Es yog hais tias leej twg twb paub lawm no los thov zam txim rau kuv, yog tias tsis tau paub no los coj khaws mus siv na. Thov nej sawv daws txhawb nqa kuv, kuv thiaj li yuav muaj zog tuaj qhia rau nej ntxiv. Thaum kawg no kuv thov faj ib lo lus rau ib tsoom saib sawv daws hais tias thov kom nej tau txais txoj lub txiaj ntsig zoo los ntawm tus tshuaj no. Kuv qhia los kuv yeej qhia lub siab dawb paug los rau ntawm nej xwb, yog li ntawd kuv cia siab tias peb yuav tau txais txoj kev kaj siab lug los ntawm tus tshuaj no na. Es peb mam sib ntsib dua lwm tus tshuaj mus ntxiv.